Añárar Bormar mazé, khususan de asé Ekkebal mazé, ei Nur Kamal báiyor torfóttun ze cenel kúlile de asé, mosjid óite, madrasa óite, ekkán no, duiyán no, 10 kuriyán foijjonto de asé, tar mar loi e zagar mazé óite. Sówan, háttán, ancto, nowan banai di, bena goijjé de asé. Ín beggín Nur Kamal báiyor wasat loi óiye. Alhamdulillah, mosjid, madrasa, ehón óilde mosjid, ehón óilde madrasa, ín beggín Nur Kamal báiyor wasat loi óiye de. Nur Kamal báiyor wasat loi, Nur Kamal báiyor cenel nam óilde Insaniyot TV cenel. No de de, soya, tuáñrare daháiyum hoiyé de, yián Nur Kamal báiyor wasat loire, Aikaf IDP kemor mazé bena gora giyé de. Bout bái ende hoibo, mani, edún mosjid bena goijjé de, ín Nur Kamal báiyor zinda niki? Nur Kamal báiyor zinda no, Nur Kamal báiyor wasita bonire, awaz tulire bena goijjé de. Ín Aikaf IDP kemot. Ín Aikaf IDP kemot. Ekkán mazé Bormar riyal 200 lakor dhake dhake hosto óiye de, héndilla hodún mosjid, okkomotor zibon bór, héndilla 150 bosór kissú no de, héndilla hodún mosjid ham goijjé híbaye. Te híballa keéngorí awaz no tuliyum añára? Íballa keéngorí ore añárattú fen no foribo? Aijja híbaye koumor ham gorar mazé, fedor mazé bát asé né talac gorér. Manúic sójida gorí fare né talac gorér. Manúic ókkol gura, manúic zindigi masum bacca ókkol asé, tará fonná forer né héndilla hoi madrasa talac gorér. Añára keéngorí íbare burai hoiyum? Dekkó niya? Inde cín Nur Kamal báiyor wasita loire bena gora giyé. Hono insanottún no fai, ei Nur Kamal báiyor cenelottu insaniyotor hásiyote añára gunagaror kissú aiyér de mumkin. E hañdi hañdi koumolla awaz tuille. Íba ye hono fonna koumolla awaz tuille de no, añárar koumolla Ruáingalla awaz tuille de. Te endilla bái eggúare tuáñra zodi ducmoni hoódde de gele mani endilla íba hóraf fonna hoódde de gele íbattú awaz tuilto mone hoibo né? No hoibo. No hoódde de gele añárar gorib guraba zin asé, ígine 100 soil faibo, 200 soil faibo, hín faibo né? No faibo. To bái, cúkuriya mani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar hédmotor mazé duniyawala zedún niki manúic ókkol asé, murubbi ókkol asé, Ruáingga musolmanolla ham gorér, hás gorí ei Nur Kamal báiyor cenelottu Bormar de Arkanor zobinor mazé zedún mosjid ókkol, madrasa ókkol, 10 kuriyán foijjonto asé, taim mar ókkol loi e zagar mazé bani diya giyé, aró bout dóilla bodóilla, faikoti bangla hoite, dosana hoite, bout dóilla ókkol asé, taim sodka gorí diba, taim mar ókkol loi añárar torfóttu fai giyé. Mogor de asé zedún mamala samala ókkol goijjé, Allah taala raham gorouk, doya gorouk, ehsan gorouk. Bormar musolman, hususan de asé kina hoó, Aikka udar de Mongdu buzi de, hondilla tokoribor mazé Ruáingga onora dehór, háite loite fikiror mazé, ehón ehón hás gorí añárar ere problemor mazé, sairó battún de asé kina hoó, gíra di bildi, ocántir halotor mazé añára, tará uán de asé hono de ke no fai, Allar wasite de añára háidde. Allaye hábar, onora hás gorí de asé, añárar Nur Kamal cenelor torfóttu, añárar zedún de asé kina hoó, ehsan ókkol goijjé, hususan de asé mosjid de madrasa, yián añára cóte cót de asé kina hoó, taim beci hókkani manúic, taim beci behétor manúic, taim Allahwala manúic, hususan de asé ei Aikkabolla bili ze mehénnot goijjé, Bormalla bili ze mehénnot goijjé, hono insan de asé añára endilla lot fano za, samnar hotá bóle Allah hoi fare, te hotá bái, onorar hédmotor mazé añára e hotá na gorí de, taim beci hók manúic, zedún diya fore, zedún de asé, duniyar musolman ókkolottu zedún diya fore, hás gorí íbar cenelor mazé diba buli héyal gorí, íbar cenelor mazé foille, añárar ere ai foóñsibo, íbar wasita loi añárar mosjid foijjonto añára yián problemor de asé, doriyar hásat Aikkabar mazé, añára sandor hudun bái ain, ere ke no fai, bade asé hone háite loite beci beci akka ke hen ekka taimor mazé añára tuáñrar mazé mosjid bái giyé de, añárar mosjid ong gorí di, incállah, debal gorí, tonosani, bade madrasa debal gorí, tonosani, héilla gorí ong gorí di, héilla gua behétor ola manúic. Toi íbar sombonde asé, Allah íbar raham gorouk. Íbare doiya zedún manúic ókkol asé, ítarare duniyar de ahérator mazé cántir bebosta gorouk. Muúntu zai de asé, endilla ta háyat foijjonto ei dinor hédmot gorí ar de, nizor háyatore hárai félai. Allah tare ehsan gorouk. Ar zedún niki íbar cenelor mazé aiyar de asé kina hoó, document ókkol, etik ókkol, daler munafiki gorer, ín de kissú no. Hás gorí de asé taim beci behétor manúic, añárar Romzanor mazé yó, ek mac foijjonto ze añárar de asé Romzanor iftar yó di, ó bái, aijjó de asé iftar dek, añárattú mele beci kúci lager, Allah raham gorouk. Muúntu zai yó háyat foijjonto de asé endilla Nur Kamal báiyor cenelottu añárar Aikka Sakir báire ze zinis ún samogri diba beci gorí, hususan añárar torfóttu kena era ar gorí de banda añára duniyar házar manúic, sairó kiyá tún zani kena hoó, gati óite, bade gila óite, bum óite, beggún boi bili, kena hoó, government or añára, sekai kintu government beci dhonnobad diya zade government, añárar government beci behétor government, Allah raham gorouk, tarare yó nizor decor kagos bole di diri. Mogor de asé, añárattún beca beci moshkil ói giyé, añára hono mikkattún ek dán bor, ek ker bor, añára ki no fai, WFP no fai, Hono insanottún no fai, ei Nur Kamal channel-ottún insaniyotor hásiyote añára gunágaror kissú aiyér de mumikká, macór mazé, 15 dinor mazé, mumikká aiyér de 2 macór mazé, fúna zar de doilla bodoilla, 9 macót, 10 macót, 11 mac, 12 mac beci akka kimi buli hoó. Añára ehóno hono de zara añárattún sodosyo gora zai de, beci beci manúic ókkol waz, beci beci manúic ókkol zara maga zara gorer. Hás gorí ó bái, Nur Kamal bái, tuáñr channel-or mazé añára sual gorí, añára bura buri añára zahóle ehón mosjidot asóror namaz fori, aijja 7 tarík, hon mac yián? September de asé, aijja 7 tarík. Onoré añára sual gorí de, añára gunágar bege musolli ókkol zare, burai dohór, burai dohór, juan dohór, toi sual gorí de, beggúne kissú manúic zare bát asór de zugái no fare. Kissú manúic zare ki no fare, hé no fare, héndilla gorí de din dóro sual. Onoré hás gorí ekhlásor sáte Allar waste goró de óile, añára gunágar lla kissú héyal gorí buli, diyan gorí buli acá ummid gorí. Allah tuáñra adde añáre dunu báiyor zare ki no fare, sóiyi fore rakí, mumikká hayator hare motor tuáñra iman goro de toufik ene goro. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Ji, alhamdulillah, e mosjid egano Cámo farar mari, mesalan mari, oinno farar mari, endilla mosjid, endilla sówan hátan aicto nowan bana diye, bena goijje de asé. Ín beggín Nur Kamal báiyor wasat loi óiye. Alhamdulillah, mosjid, madarasa, egano de mosjid, egano de madarasa, ín beggín Nur Kamal báiyor wasat loi óiye de. Nur Kamal báiyor wasat loi, Nur Kamal báiyor channel nam de Insaniyot TV channel buli hoó. Ei Nur Kamal báiyor wasat loi óiye de, ji, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.